Yang bai tini le jek phano tongna nango phiya. Jek phano tongna ni jana tongna nango. Tawana na bana. Oro ang masa bura masa sinijak tongo. Bono kisa misa rang rikino bono salai rwano. Ang thani rang sikri bwsa. Are tawana de ang thani tongo. Hindi. Ko. Ko, ko, bono bura ang samani. Bono. O kaka, nwng biyang thana sa? Dogan rogo khe thana hin phaimani ta, bazar hajra khe naina hin phaimani. O, nwng samung kisa nang tongma se. Tam samung? Iko bo o buini bwrwi masa no hamjago. Buini bwrwi bwsa khe ta ang kwrwi khe to no abo kam chaglak. Abo no kisa. Hingkhe ang tang mani hajra kisa nai phaikhe ba ang kisa jora chakhai ba no kaham kai no naisingna tongmano ano kisa. Hingkhe ang tang bazar hati phaikhe no ang bai baksa habai eklai khe to bupha gorom. Bupha datwi tongo sob somoi no. Datwi no kisa sama ta. Ang kwrwi sa khe norok thang manglak. Bazar hari ta thang ra gari tabo bazar o. Hingkai. Sino kisa sin logi himka de. Nwng no sam mungke ta hona de. Nong no. Bazar bu ta thang gari ko. Nogo som kwrwi moso kwrwi ang nogo kus chapok kwrwi tini. Abo to sakti salo horo phan thang mam le, dugan rogo phan thang mam le. Mano abo to. Hingkai nogo ani logi songrok bo jori moso moso buino ko chuwak nungwi sa moso malaya kai ulo kai buini bwsa kha thang kai ulo ana hinso bam bole kento burini buphak buhut gorom. Kento ang bai khe buri buphak buhut milu kento chuwak khai nang tao jaga. Tawana no kaka sing tong le. Tang je chakhe buri hok ang kai norok kento ana thikma baji rinai. Sing baji nai. Chana nungna khai kento ano kaham khe ma khamnai kento. Aboni tawana kaka sing tong le. Nwng tawana ba. Sing ta hindi. Chwla khe tong lekha pora gwnang se. Chwla le nwng da naiki bo? Iko bo se, bo se. Kene no se nwng se chehara le kaham to da bwrwi rok bai kunu link ting rok kaham khe kok salaijak da? Bo salaijak tong phone rok bai kok salai. Phone rok bai salai kaham kai kunu photo rok to tong nong thini. Photo rok. Abo nukhai tang khe chao kento bwrwi ni bupha khai to bahut kora. Photo le kwrwi kaka, photo ani bwkhao khe tongo. Abo kento o jaga khai tak thana kang sikang thang habwi nai. Abo pore khai ani mama na ma sanai, mama. Chuwak rok tong ma sagrai ta. Hingkhe norok sapta khai norok phai hap di ta. Hingkhe ang nokno siniya ta, nok jesman koli ta, ang jes khe kam to, kam khe ang khaina nangnai bile ang to. Aponi bakha ang se ang tongo. Ona khiklai mang khai no norok jesa phano trang thandi. Olo sui sung khai no ang baklai khaka. Kok khe abo se. Bujhi da? Agon kaka hing sing ta thas thanglai sinai. Leu lekha. Agon rang klang re. Yo kaka. Hingkai ai chabai no jora pai sigra nai. Sila buphang thik khe khiklai mang khai no abo ba noni bo mui sible. Mui pura kelai ta. Mui khe mui mang kha ta. Tongra di. Ang thangra na. Ang sapta thang pore norok sapta pore futsal lipru norok phai di. Ang jesa phut phung khai kha ta apre kai norok phai si di apre kai kam chol. O masong. O masong. Sabung kha. Ang se mau. Yang kha bang tini na. Bo mama bai nung mai na tini kaisa kam nang bai chorok to to ba lo khaba phainai malai phaiman ta. Tini kam kam to. Am ta tei bai chorok to so. Lo kita to phaiman ta no bai nai na. Phai ha ba ba. Mulai to so no koi da. Nogo nong na. Neng no. Kola o. Tonglai khena. Aglo sare tula. Yawo nini dara rong. Suang nungni twi phaikha yang asuk lagi na. Ni babu. Munai songo. Somai tabli. Khaya balo ha kam ni dora mang mama. Jong. Ang mata ni somai ni kon jakhai bai nani. Taklai khobor tobor rok bwtwi. Cherai kherai rok noni kunu kaham pator rok khai kaina da, swnamna da rok. Nokno hini swnam bai tamo. Kaham rok no. Ang yago khe to masa to pator kaham tongo. Ang kaina tongo. Gam mwnai bwsani bo chehara bo top bwla hwnkhe ai chwla khai kisa pora khe tongo ham hwnya. Tokhe pungkhe chakri khaijak ta. Abo rok bai nogo mumu cha. Abo chakri khai chwng mole mama. Ani mote khai. Tokhe pungkhe chakri rok bwtwi bangma sasi. Ha? Abo tabuk ni chakri kha kunu security kwrwi wngkha. Kwrwi tamo CT hino, MA hino, tamo LB hino, tamo kerani hino, abo kamo tokhe pungkhe chakri. First class chakri. Thaya jat. Thaya jat. Sorkar je kunu sorkar phano thaya chakri. Kintu selai bwrwi ulo da malai khai da. Kintu ani opoman ta khaidi mama. Ang kok riwi jodi hwnkhe kahai chubra mwnai ni mwnai no ma sungma. Khopta nung sungma mama, ang pore ang nini buphano to jiphano sai, buthano khe sao. Ani tong rok phun ta, lok ta opoman ta khai ta mama. Ma twi rok naha nang le kichu. Oh, ma naha nai ta twi. Muna sing kai ba. Ama mi songai nawa kore ga dada. Nogora tong bono kisa kok rok sai manai nai. Nogora tong ta. Hai. Kama ama babu songkai? Mama sama thegri baiwi khiklai khulum kha thangdi. Ang thangnai se sungwi. Buja yang mama sama thangdi de. Tong ta kiri. Ang rang 500 rijak. Nai rang 500 rijak. Nung 500 rang hani kok gai. Nini chwla lama tongo, nini baba ma babu nang thegri sinai, nwng khathani maba nang thike thegri bai ang lama thang sinai, nwng khathang nwng nor phungai khe bo nungnai bwle, ang borok bo ulo sara sungnai kai, ang ulo sanai ta ulo se buini bukhuk phunui phaio, buri yang ma thangkha, saboni bwsajwk bai hwnwi ang ulo sakha ni baba nang control khai sinai ta, buji kha ta? Abo se kok bro, kintu nini chwla phaijak, aswk kok. Thang, thangwi gana. Ono tini thik khe chok phegriwi bini bwsajwkno badam niya latiya kolai chwla bai dohaiya bwrwa. Bo gunda, parani chokdigi gunda. Mama kom ya. Bini bwsajwkno tini bo bhuti khe o chakri khenai bai kaiman bonang nugan. Tini malaino. Tamo aswk borok borok mwthang aro. Oh, mama da. Borok nat kasap. Agini sino bahai tongo mama. Ke nungni mama. Ai han chong khai igra di. Chong khai musari sikira ko mama. Lama rogo bazar rogo da kesa nung phaijak kanu le tini bo. No, no ta kanai khinao. Legai pegai kare nungwi nui. Cherai sikla tongphuru rogo, mwnai song tongphuru aswk ta nungdi. Mwnai. Kiya nungya hai, nungya hai tongya de si. Kisa hom manu. Teo mwnai song to. Ekta sik to borok bwle. Bo hase kepheng khe bui bai sajak chajak na buji khe da. Buji khe da. Mama ta nungdi. Abo login thaka. Gaisi gaisi kaham kaham kok phainai kaham kaham amo tupai tup phainai bwle mama. Olo ang si pheklai mang tongo kha, olo hino mo bupha bo pura pheklai se bwle, kai yang kai ang twi manthor manthanai bwle nogo nok hugo. Kai khai ang tuk phaikha kai. Rikhi gari. Ya sabuk thangra to. Theta ba. Ani nungnai le yakda kulu, hamjagwi hinai chainai bo, mui churu churu. Ani nungnai le yakda kulu, hamjagwi hinai chainai bo, mui churu churu. O mwnai, o mwnai. Ani nungnai le yakda kulu, hamjagwi hinai chainai bo, mui churu churu. Mana bwthai bai, khaja bwthai bai, mui churu churu. Kuchikam thangwi nai nai mani, mui churu churu. Mana bwthai bai, khaja bwthai bai, mui churu churu. Kuchikam thangwi nai nai mani, mui churu churu. Yungno haba no nai, hangra khe ba no nai, yungno haba, yungno haba no nai, hangra khe ba no. Kuchikam thangwi nai nai mani, mui churu churu. Chwla rok thango, chesle kaka, bwrwi rok thango, ata, atma chawo, atma chiwo, chiwo chwla kaka. Mo kaka ta sinai khe. Ang basi busuri ye. Ei, basi dikha, hindi. Buli ko ase le to tao phaiya to. Ngai thangkha bwlwi. Miya thangma tamo kha, sai male bwlwi. O babu khai tong thangla. Ang ko sojalong ya. Nogo thang tongma nai ani borok yang rok tongkha. Biyang phano da tamo kaisa phano khorang phaiya. Yang twi gala. Yang rok phano phano. O swkang o phone bai kok sa khna ble khal kok thang go. Mo. Kapan kena ba? Mama tu. Beriha.